Anya laki din! Agudo nga. Si kapay lang ti makaam mo dito'y balay kaw, Arnel, kaanakan. Agudong kayaw, akas natibado yaw, Ante Elvay. Anya kumatima di itibado. Jay kumamot pangrawar abado yu ati isuot yaw, Antay. Naggayad day tabidang yaw. Agsarsaring gayad di tadaga. Anya kumano nakabida nga. Awan bibiyang dagiti taptao ang makakita kanya. Di kay kumamasaer, Ante Elvay. Ngam may mayat no di napintas met abado yu ati isuot yaw. Kaslamapan kayo agsik kay tiday taalangayaw. Adula amin day tangay bagbaga. Sakit, di kay sapay nagdigaw, Santay. Nagdigusak idi na minsan nga aldaw. Anya laki din, Ante Elvay. Saan aga po, ta nagdigos kayo idi na minsan nga aldaw, kat saan kayo niya agdigos ita? Ay, sana bali ah. Tanagkaw-kawak mag... Anya? Nagalas ti badaw. Ay, anay ko! Api ang kinadal mo tilupok, Ante LV. Nagababaday tabadaw. Makikita day tapusag mo. Day ti uso ita, Ante LV. Krap tap ti awag iti day ti abado. Ay nagalas. Kas kalamang gargari iti lalakay. Imbag ko manu na po daw day tabuksit mo. Auntie. Tuladam ti susuot ko abadaw. Saan makita ti gurong ko? Jay ladapan kentangan ti sakak ti agparparang. Anya? Ala, ingka agpalda iti atidog, Lorena. Nagkiting day ta shorts mo. Makitkitan day ta ping-ping ti ubot mo. Anya lakit din ni Auntie LV. Ti lamad-madlaw na. Di mulat tayo kaskaso ni Antim nga Elve, Lorena, nakaw. Nagistrikto ni Auntie LV, tatang. Dilawan na amin nga isuot ko. Konservative nga min Antim nga Elve. Iso na bakit na balasang. Napilin tumay. Kasta ka di, tatang. Wen, anak kaw. Upat kami nga kakabsat nga miso lang tibaak. Ada ka di mo't nagdaton ka ni Auntie LV, tatang. Adu ati nagdaton ken kwa nangam kinagura na amin ida. Apay ngay. Adu la amin kano ti asa-asawa. Sakit la kano ti ulaw. Anya? Wen, anak kaw. Kagurgura ni Antim dagiti lalaki nga umay agdaton ken kwa na. Dahita ti rason. No apay na bakit na balasang. Kasta gayam, tatang. Nagbiter. Iso pinanawan dagiti lalaki. Nay, anya tararamidin niyo, Ante Elvay. Umis isbuak, Arnel. Ay, una yun day taalangayo, Antay. Nakatakder kayo nga umis-isbaw. Anya ko ma, ipangatok matipaldak. Kaya't yu asawan, awan kuhayaw. Ay, di mon balik sanday ta. Anyat ibagamaya. Ay, umay kapadigwan iti si Daam, Ante Elvay. Anya si daan day ta, Arnel. Lauya akar ni tibabaw, Antay. Anan, kita akman. Adtaw, Antay. Na, nagtaba. Ay, jak kayat titaba. Iyawid mo. Anya? Saan mo't unay anataba, Ante Elvay? Adaw di lasag na. Ay, basta, jak kayat ti addataba na asidaan. Dinengdeng matimpa-digom kanyak, Lorena. Wan, Auntie. Saluyot, kan sitaw. Sinagpawan ni tatang iti tinuno abangos. Ni kabagis kaw tinagluta. Wan, Auntie. Nan, ramanakman. Puwa! Ha? Oh, apay, Auntie? Hay, nagapgad. Nagado ti bugong na. Anya? Ay, jak kayat tinapgad. Mangtad iti sakay. Ay, napilay na Ante Elvay kasinsin Lorena. Pinadigwak mat itay. Di nakit din kayat di lauya akar ni tibabaw. Napili talaga ni Auntie LV. Kastan sa kano dagiti balasang abakot. Siguro kasinsin Lorena. Hay, kaasimat nga agmaymay sa ni Auntie LV, ijibalay na. Mabalin pa imot ang makiasawa no kayat na. Napigsapay mo't ni Ante Elvay. Awan latam mo kon kasinsin Arnel. Ay, nakasungsungit. At dalabasit mangag na. Masahairan tirik na na.
Sintiran ng tumatan. Di nakman kita nakastapiray. Dot-dotak day tamata makitam. Na, tagnirsikit day. Nagalas ti rupam nagnirsay. Kaskala nakangirsi ababaw. Napintas ka lata, LB. Nita al. Anay ko, apay ngagsipat ka ngay, LB? Diyak kayat ti maawagan iti napintas. Nagsiksi ka lata, LB. Nita Anay ko manin, LB. Apay asinipat nakmanain. sanak asiksay pireng. Amom, LB. Baruak pa'y langaging gaita. Anya ko ma? Inururay ka ngamin. Ay. Di mo sawan ngagdaton kamanan kanyak pireng. Nulakit di tadapan nakabalin na. Saan pa'y laan nagbali utiriknakan ka? Ay di ka kayat pireng. Ngem kay kayat ka, LB. Isu nga roda nagbakak meten gapukan ka. Ish! Anya nga, nabayagan adim magaday di karibal ko iday anagdaton kan ka. Angam siya, si bibiyagak pay. I'm waiting for your love. Lumayo ka, satanas! Lubayan mo akaw! Anya? Nakita ko ita nagsarita kayo ni Manong Pireng kabagi silbay. Ti awanan bain alak lakayan? Ibagbaga naman ang ti ayat na kanyak. Aw, apay nga umisom ka? Kanya nga tanusong bata mo ti ayat na kabagays. Total ke dekada mutan ngagdadaton ka ni Manong Pireng. Ay, jak kaya ti makiasawa ka ba guys? Sakit laeng ti ulo day ta. ay, narigat ti matay abirhen kabagays. Anay kabagays. Apay ngagsipat ka ngay. Di ka lang marabakan? Ha? Jak kayat day ta arabak mo ka ba guys? Anya kumano matayak abirhen? Nana LV, ada ka di papanan nyo ita? Awan, apay aya kurdapi ah. Umay kayo kano agluwalo iji balay, kuna ni uncle ko apiring. Anya? Asino tilwaluak? Pasyamday di apong Agustina, Palasipas, Barabas, Mindas. Ngay, imbagamatan tinagatidug anagan na. Wen, nana. Makaumay kayo ka di, iji balay ming agluwalo? Ala, mabait lang raw, tagpulusak kurdapi ah. Nalpasen na nga, dagiti kakadwa man naglualo, LV. Intamot manganain. Ay, dinakman asit gan si kapireng. Amom, nagragsakak nakakita ken ka dito'y balay ti kabagyan, May. Saan asikat ti ginagarak dito'y pireng? Lumayo ka! Ay na, nagpintas ka no agung unget ka, LV. Sumardeng kan! Diyak kaya ti maawagan itinapintas. Nagsiksi ka, LV. Maminsan pa'y pireng. Ulitem pa'y dagitim bagam. Agpaiso dagiti bagbagakken ka, LV. Sika ti kapintasan abakait dito'y lugar tayaw. Talaga adi ka sumardeng nga. Anay ka, kinugtaran ti... Ay sus, Anay Suray, ko. Diyak inggagara a kinugtaran day ta. Pakawanan na ka. Ay, iniga, Ma'am LV. Ay, sus. Diyak napupuutan anay gaman. Anyat kat katawaam ka ba, guys? Akwa. Jack kaya tabaliksen ka ba, guys? Ay sumardeng ka ngagkat katawa ka ba, guys? Ammo ko no apay ngagkat katawa ka. Jack inggagara day jay anapasamak. Agbagay kayo man kini Manong Pireng ka ba, guys? Ay pakpakawan. Sakit la ti ulo dagita alalakay. Andiyan laki din ni ka ba, guys? May mayat mo ilang no anda katakon ay nay mo itibiyag. Naragsak ti ada asawa na. Naragsak ti awan asawa na. May mayat ka ba, guys? Disnogan ka kayat now. Ay. Jack kayat ka ba, guys? Nasakit. Uncle, papanan nyo? Adamot-imot mo asabong. Inakarman ni LV. Ha? Arman nyo ni Nana LV? Kano nagsungit na di abakat?
Kayat ko ni Elvey, nabayagin na panahon ngagdat-dato na kenkwana, kordapya. Kasta ka di, Uncle? Wen, kordapya. Aging gaita. Mangnamnama aklat ta, nga ayatin nakmet ni Elvey. Ala. Lalayngan yung ngarutag daton, Uncle Piring. Wen, kordapya. Talaga akayat kao nga asawain ni Elvey. Nagpuskol tarupam. Nay, apay ka di, Elvey. Imbagak lang arudan ajak kayat ti agpaaram. Jakon makiasawa. Ay, di mo sawan ti kasta, Elvey. Sungbatan na kaong tagasawatan. Manjak. Nalawat italon ko, Elvey. Ayawan bibiyang ka. At dababoy ako. Uray pay. Nalawat ti balay ka. Jak pagan anaw. At daurnong ko, Elvey. Uray anyat ibagbagam pireng. At dapay kalding ko, Uray. At lima abakak, Elvey. Uray pay sangapulaw ti bakam. At dapay duanwang ka. Uray pay. At daasukin pusak. Pumanaw ka! Ah. Di ka kasapulan, piray! Ha? Agungat ka matin, Elvey. Lumayo ka, Satanas! Sino tinangrabaw kanya? I love you, Elvey. Ha? Piray? Kayat ka nga asawaan, Elvey. Ay, di nakagat, piray. Pumanaw ka, di tarabaw ka. Ay, nagdagsan ka! Ha? Ay, siga ka di dayta, Auntie Elvie? Oh, payanas daaw ka nakakita kanyak, Lorena ka anakan. Nagkiting ti shorts mo. Kan nakasuot ka iti crop top. Agparparang day tapusag yun. Ay, bagay ko kadimot laang ti suot ka, kaanakan. Oo, Auntie. Magbagay mo. Nagpudaw gayam ti gurong kan pusag mo. Agyaman na kaanakan. Sa dino nga iti papanan nyo ita. Ay mapanak ijay balay da piring. Indak agpaasawa. Iya. Sino ti... ha? Elvey! Wen piring, siyak nga raod. Ay, nagpintas ka matin, Elvey. Ati mo pa yan ti balasang. Nagadupay lang sa umpiring. Ay, asawaan na kaon. Ha? Wan. Talaga nga asawaan kan. Ay na, nagganas mo't gayam. Kaya't kaunti makikalay sa ka. Nalpasin ti kalay sa tapiray. Humabol tapay, bareng makaanakak pay. Wan, Elvey. Anya pala tar aramidong ay. Maragsagan ak, Elvey. Kamawdanan na. Agasawa tamit langan. Adan nagbanagan, tinararamid ko ken ka. Anya lakit din. Agsao ka pa'y lang. Itay pa'y nga gururayat. Wan, Elvey. I love you, Elvey. I love you too, Piring. Ay! Ala, papagayam! Ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan ni Tibiyag, nga intay pinauluan. Nabakutan, abalasa! Dito'y drama tayo, Anyalaki din! Anyalaki din! Kamusta, anak ka? Baknang ka di may nagdaton kan ka? Saan, tatang? Jobless. Awan trabaho na. Ay, sana mabalay. Di baknang lalaki ti Pilyam, tapno bumak ng kamay. Awan, tatang.
Awan sir biti kinapintas mo no agtin nagkalangit ti marigrigat akas kadata. Wan tatang, di kay madanagan. Taado pa ti umay agdaton kanyak. Basta, lalay ngam ti agpili. Gini, anak ka. Naskay na makatumpong kay tibak na nga pakiasawaam. Saan ka di pa'y anak kapili ni Jenny kadagiti lalaking agdatdaton kan kwa na kabagays? Pasig mo tiya mamirmiraot dagiti agdatdaton kan kwa na. Di ko mabaknang tapno bumaknang kamin tumay. Ay agraraman. Amom nga raw, no baknang wano saan di agdatdaton kin ni Jenny. Maamwanday ta, baba ni ti panagkawkawas, kabagays. Nagkapoy ka na mangilasin iti baknang kansan. Mabit man lang. Nakapilis ka, mate. Sa dino ti papanam. Napintasak ka di iti suot ka, kabagays. Nagalas. Anya tinagalas kabagays. Kas kala uleg nag-lipstick. Anya? Naimbag nga oras mo, tata. Naimbag nga oras mo, mate. Anyat maipay ko kan ka. Siyak gayam ni Brenda. Ay, stay. Brando, tata. Kaya't ko ti agdaton kini Jenny nga anak yun. Ha? Agdaton ka kini Jenny, kunam? Uy, tata. Kurso na dak ni Jenny. Kasanuan na mamom ni Jenny nga anak ka, Brandaw? Namamok iti Facebook, tata. Una, hanggang saan ka matalalaki? Brando. Tumboy ka, mate. Uray no may sa katumboy. Tanapod numot ti panagayat ko kini Jenny nga anak yun. Nukas pangarigan takayat nak. Jak tupulos paldangan. Ayatek iti agnanayon. Adakot time. Ha? Awan, tata. Ay. Gawid ka nga ruden, wawang kutsim. Saan ka kayat, para iti anak ka? Pimanaw mo't adagos ni Brando, tatang. Pinapanaw ka, untawan mo't kutsina. Anya? Napanglaw mo't lang, dadya, tumboy. Isuasan na maikarikan ka. Tatang. Langlanga na pa'y lang katawan kukwartanan. Sa may isa, diya kaya titumboy ngagdaton kan ka. Jak pala nakasarita na imbag ni Brando, tatang. Uray pa'y, diya kaya titumboy aparakin ka. Diyay makiipaay iti anak ti kayat ka. Tatang. Anya ko matipakan kan ka diyay tumboy. Sa may isa, saan ngaglanglangabak nang? Diyak tupay kaya ti panagrup-rupa na. Kasla grup-rupa nga lutiit anaipit itiri daw. Ay, di ka unay agpilpili para kin ni Jenny nga anak mo, kabagays. Daybak nang nga raw, ti kayat ko, kabagays. Anya lakit din, kabagays. Narigat tinapili la unay. Taamangan no makapili iti kugangay ni Jenny. Isong agpilay, tapno saan na makapili ti kugangay. Di mo man ipadpada ti bagi makugangay. Ay so, sa anak akugangay, kabagays. Bagbagay kunto pa'y ti make-up ko. May sakamot kabagays. Adda ka lang dito'y parangan ng naka-make-up ka pa'y. Imbag ko man, bagbagay mo katsan, mate. Anya? Kas ka lang na make-upan na bangkay. Kat, adda na pili mo, kadagiti agdat-daton kan ka, Jenay, kaanakan. Awan pa'y ikit. Saan akayat ni tatang dagiti napanglaw ng agdat-daton kanya? Apay anitatang mo ti agdesisyon para kan ka, kaanakan. Sika ti rumbeng nga agpilay. No asino ti kayat mo, kadagiti agdat-daton kan ka. Ikit. Di mo ikaskaso ni tatang mo, kaanakan. Sika ti agpili, iti pakiin na yatam. Naimbag nga oras mo, tata. Naimbag nga oras mo, mate. Baraw. Huyaw. Siyak ni Frank, tata. Kaya't ko tagdaton ka ni Jenny nga anak yaw. Kasanuan na mamom ni Jenny nga anak ka? Naamamok iti may sapar kay tata. Imbaga na ta address na kanya, iso ngay mayak. Anyat nagan mo itayan? Imbagak itayin tinagan ko, tata. Ulit-iklatan nga ibaga. Siyak ni Frank. Tagano ka, Frank? Taga kabangi-bangak lang nga ili, tata. Ada nalawa dagam? Ay, awan, tata. Ay, pumanaw kan, Frank. Sana si katikayat ko para iti anak ka. Anya? Apay napanaw yung adagos ni Frank, tatang. Jakayat dadya lalaki. Awan dagana, ken marigrigat. Tatang. Ken sa nagwapo? Kaslakal ding atame. Ala ni tatang. Ada ayamot saan atammi akaldeng. Tammi mo amin akaldeng. Basta, jakayat dadya Frank aparaken ka.
Asino nga ruti kaya tiyo para kanya? Jay baknang kan addaan itinalawa adaga, di kutse, kasday ti kayat ko. Tatang, No daw may agdaton ken ka, pilyem tay lalaki akayat ko apara ken ka, ha? Jak to kayat nga agrigat ka. Iso apilyem tay adu ti kwartana. Kumusta, Jenny? Sumbatam ka din ti datdaton ko ngayat. kwa, Sumbatan na ko, Jenny. Ay ayatan ka unay-unay. Oh, adda natin nag-akasirula iti kusina yo, Jenny. di mo latan ikaskaso, Brando. Nagkalong man nga tan, di pusa may. Kasta ka di. Ulitat nga ibaga, Jenny. Ay ayatin ka unay-unay. Si kalaan ti... Ha? Ay sus. Amangan inibusan di pusa ti sidagan nyo, Jenny. Ha? Sa! Sa! Pusa! Pumanaw ka! Nagalas ka, pusa! Ay agawid akong, Jenny. Apay ngay, Brando. Kasangsangpot mo lang Saksamat di pusang abugin ni tatang mo. Rabrabi lang arunin, nanda ka pala dito si ka, pusa. Kas kalalya, pusa. Agawid ka talaga, Jenny. Paniwak tulangan ti umay di ti balay yung. Ala, pumanaw ka, si ka, pusa. Di ka nagsubsublay. Mala, agan-anad ka nga raw, iti panagawid mo, Brando. Sabong para kan ka, Jenny. Agyaman na, Frank. Saan pa yan natay ti anak ka o tapno sagutam iti sabong? Truck. Frank tinagan ko, tata. Saan kat atrak? Ay, uwan gayam. Frank, tinagan mo. Uwan, tata. Nalipatan nyo man ang tinagan ka? Jinay, agudong ka, kat papanawo mo, dahito yung lalaki. Tatang. Agtignay ka na. Si kamat ang lalaki. Pangal daw nga umay kagdaton. Tata? Wino, panggap mo ti umay makipangan dito'y balay. Iso pangal daw kang imay, Tata. Go away. Awan ti, pasidami kan ka. Ay na, kunamlan asino ka amang papanaw ka dagiti agdatdaton kini Jenny kabagays. Ay, di mon pakibiyangan ti aramida kabagays. Jak kayat dagiti agdatdaton kini Jenny. Nagpapangit da. Kansanda abak nang. Naglaing ka nga aguyaw kabagays. Apay, guwapo kaya. Ay nadya kun balik sa hindi kayat ko nga ibaga. Tapno saan ka amasair kabagays. Di ka kumaaguy-uyaw, tadakos dayta. Pudno madamin nga ibagbagak. Anya lakit din ni kabagays. Ikalintagan na latta ti bagina. Dakis ti aguy-uyaw kunak ngam ipilit mo latta. Inton kon, ginuradakan dagiti agdat-dataon kini Jenay. Gumora dalata. Anya kumangit ibibiyang ko. No kumatabak nang da, awang parikot kanyak. Awan pa'y nasayat kadagiti agdat-daton kini Jenny nga anak ko kabagays. Apay anak ko namday ta kabagays. Nagmumursing da. Kaslawan makmakanda. Marigrigat da pa'y nga marabutit. Anya lakit din ni kabagays. Kunamlan nagbaknang ka nagsasaw ka. Agpa'y sumati bagbagak ah. Awan serbi ti kinapintas ni Jenny no sana baknang ti pakiasawaan na. Ay na kabagays, di mun arapa-apon dayta. No lakit dita napudnaw, kun addaan na talgad at trabaho jay lalakay. Mayatan! Tuka! Anya tukak! Uray mabaakan ti anak ko, basta saan adag iti marigrigat ti pakiasawaan na. Anya! Sakti agpili para kan kuana, tapno saan tong agrigat. Sino dayta sa nga ilim anak ka? Ni Jerry, tatang. Iso ka diti aking kotse, dayta nakaparada dita parangan. Wun, tatang. Agdat-daton ka di kan ka? Wun, tatang. Agdat-daton kanyak ni Jerry. Ay sugbata madagusan. Langa na tibak nang. Kita ti sapatos niya. Branded. Ha? Uray ti kalugong na. Branded. Tatang. Uray ti pantalon na. Branded. Ha? Kasano ti pa nakaamoy branded dagiti suot na? Amaw, timang kita iti branded kan saan, anak ka. Sugbata madagusan. Tanay, sayang day ta lalaki. Ngam tatang. Diyak kayat day ta lalaki. Ay dang nga, ada kotsina kan napintas ti sapatos na.
Ison ti pakiasawaam. Tatang, Ay, gurain ka, no di mo patsyunti kayat ka. Makiasawa ka, tanay, bumakit ka matay. Siyak man kit, di ti makisarita kan kwa na. Ay, kayat nakati anak ko, Jerry. Sungbatan na, ti datdaton mo nga ayat. tatang, anya ka din day nga ibagbagam. Agpaiso ka detimbaga ni tatang mo, Jenny? Ha? Kwa, Uwin ka no, ay ayatin na kamati anak ko. tatang. Manipod ita, agayan ayat kayon kini Jenny nga anak ko. Ay na, maragsakan na nga rod no kasta, tata. Ay, baraw, kukuha kong deta na pintas sa sapatos mo, wan. Ha? Ibati mo, tagsaka-saka kalangin nga gawin. Sa nabali, tabak ng kamay. Anya? Guraon nakmat ni tatang. No agpili ak pa iti pakiasawa ak ante. Isu asinong batak latan ni Jerry. Kayat mo kadimutan na dya lalakay. Un latan ante. Makiasawa akon ka ni Jerry. Nadalatakan ka day tabalasang ka. Sa bagay, nahustuan ka mutan ititawan. Agin inayat kayo lakit na kindi Jeray. Masursuro ni ayat ako nada, ante. Karuba, baknang ti pakiasawaan ti anak ko. Ada kutsina. Magita yo day tabalay may. Agbalinto aman sunday ta. Palawlawak to iti alad ti mansyon. Tapno saan kayo basta makasidag. Ay, pasikat mo talala kayan. O paiso, pasikat mo talaklakayan. Sanak ngagpaspasikat kakalugaran. Umay ita dagiti dadakkel ken kakabagyan ni Jerry ket tinungan may ti kalaysada. Sigurado mapunno iti lugan ti parangan may. Ay, kastaya, tata. Wayne, dagitin to agkakangina aluglugan ti agparada no madamdama dito'y parangan. Tabak nang ti pakaykamangan ni Jenny nga anak ko. Mawis kayon to amin nitong kalaysada. Kasigurado ngayong grande. Apay ngay, nagadumat sa nakuliglig ti nagparada di parangan, Jenny. Ha? Huwag ngagpaiso, tatang. Pahasik ako liglig ti simangpot. Sino ngay dagita? Naimbang nga oras yo, tata. Jenny, kakuyog kong tata ang kananang ko. Kastamatan ka dagiti kakabagyak. Apay ngay, kuliglig mo tinagluganan nyo, Jerry. Ayan ngay, di kutsem. Ay, akwa. Saan ko ako tsiday jay, tata? Kuko ati amok. Binulod ko lang. Anya? Ay, sana mabalay. Umay ko asawaan na ni Jenny, tata. Saan? Pumanaw kayo. Impagarup puno baknang ka. Anya? Awan mo't dakos na no makiasawa ka ni Jerry? Anya? Angam ka babaeng. Imbagbagak ka dagiti kakalugaran abaknang di pakiasawaam. Basulyo, tatang. Imbabay niyo matlaang ti bagbagiyo. Anya? Ay, di kayo madanagan, tata. Uray no may saakla ang driver. Kabailak mat abyagan ni Jenny. Ay, kababain na ito ngay naramid ka. Kababain! Ala, papagayam. Itan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan ni Tibiyag na intay pinauluan. Napilay ni Tata. Dito'y drama tayo. Anyalaki din. Anyalaki din. Ay, nagadaw tilinabaak. Awan pa'y tumulong mo't kanyak. Siyak lang aruden tinaglaba. Siyak pa'y timang susuon iti batya naglaon iti nagado alina. Wow! Ay, pang kisapataw! Ay, matinagan ti batya! Ay, natinagngagpaiso ti batya, Belain. Ay, basol mau! Ay! Anay ko, napusinsan tingipan ko. Talaga apusyak amin dagiting ipon mau! Ay! Nahayan na'y kumanan, Belain. Ustawn, nagdaran ti bibig ko. Narugrugitan dagiti linabaak! Ala, pidutom amin dagiti lupaut kat inkaulitan agaw-gawan nanday! Wan, bakang. Ay, anay ko. Nagsakit ti dinanog ni nanang yaw, anak ko.
Ay kay basol yung ilang atatang. Apay nga min akigtutan yun ni nanang ka, amuyo lang arudan ang nalaka makikigtaut. Nabangking santi pangak. Jaksamot din maingal-ngal dagiti ngipon ko. Nila ka ni tatangin. No kigtutan nyo pa maminsan ni nanang. Amang ano saan la adanog ti maramanan yaw. Aha, Amang ano kugtaran na kay pay. Yadadan ang nasakit ti kugtar. Ngam ti danaw. Malutluton ti pinakbag. Ramanak man kitday no naimasay. Ay, mayatin. Nagnanam. Kalubakon ti kasiro. mga tayo, bakit? Ay! Naibalangan ti lutluto ang Belen. Ay, basol mo! Bahayaan na ko. Apay nga agsipat ka nga, Belen. Awanan ka itibain nandeng. Sayang tilinutok asidaan. Kinigtot na ngamain. Ay, jak inggagara, bakit? Sorry. Sorry tarupam. Ala, ako pam amin dagita naragrag ang masida. Tasidaam amain. Dilpatam day tasabaw anay belang. Ay, nalabas ka mo't bakit? Sanak nga asaw, tapno dilpatak na ita sabaw na ibalang. Sordo kamat ngamin, tatang. Anya nga ita. Naibalang gisi daw nyo kumaka ni nanang. Basol mo't lang ni nanang yu ah. Apay kumabasol ni nanang. Kadda kayo mo tinangkigtot kan kwa na. Naglaka makikigtaut. Dinamag ko lang no nakaluton, nakigtot adagusain. Amoy lang arudan asisilukan ni nanang. Naglaka makigkigtot. Mala, mangtad kakit din iti sidain tanay, mabisina kaun. Mabiit lang nga ro, tatang. Inak mangala iti sidaan nyo, iti kusina may. Apay ka bages. Nakamisuot kamat nga imay dito'y balay. Ay, sayang. Sayang talaga. Anya ti sayang ka bages. Sayang jay sidaan may. Tana ibelang laang. Anya. Kinigtot nak ngamin ni Nandeng. Iso aday jay. Nasagid ko jay kasirula naglaon iti pinakbag. Anya lakid din aya. Sutil tumat anamin pinsan ni bayaw nandeng. Saan laang amaminsan kabagays? Basansan. Anya. Kagurgorak pa'y matngar. Tikas jay nga ugali na. Wendaw agkabawan ni bayaw nandeng kabagays. Saan pa'y nga agkabaw? Napigsapay ti memorya na. Ugali na atalaga ti mang surdo kanya. Ay ikanak man kit di iti sidaag kanay. Mabisinak unay ang kabagays. Ay agyamanak ka nakapanganak matlaangan. Imbaglakit dahin tadapay sidaun da kabagis ko. Ay kartingak man pa'y timagna. Tapno darasak a makaawid. Manglintag akong dito'y irigasyon. Asidag dito'y apag... Bakit? Ay, matinaga ko nito irigasyon na... Ha! Ay, nagdab ka matandita na no, bakit? Ayawanan kay tibain nanday. Ay, arayatan na! Jak amo ti aglangoy. Ay, uwan bakit? Eh, kumpot ka iti imang. Kartingam! Apa yan nanang? Malamlaming kay patay. Ay, yawanan bain. Asino ti nyaw? Ni tatang yu pepe anak kau. Kinigtot na. Iso na ipisukak iji irigasyon. Anya? Ay surdo ti awanan bain na laklakayan. Kanayon na kakigtutan. Anya laki din ni tatang. Kayat na kay asursurdoin. Saan langan nagparparang kanyak ni tatang yaw. Papalaga ang makaraman kanyak. Di kay payagaw awit tatang. Apay, anak kao. Gubat lakit di ti mapasamak no gawid kayaw. Asino kumati ag gubat? Delikado kayo kaninanang tatang. Ha? Surdo kay ngamin. Agasan. Tana ipisok iji irigasyon ni nanang. Gapo iti panangkigtot yaw. Ay, rabak ko lang dayjay, Pepe, anak kao. Jakmat namnaman na tumpuak iji irigasyon. Nagpanatingan gapo iti day tanga inaramid yaw. Prank lang, jay naramid ko. Anya aprang? Day tayo ngay mabuy-buyak iji YouTube. Padpadasak lang, mat ngay prank ni nanang mo. Dayjay manan ni Belen. Iprank ko manan.
Nalaka lang amin na makigkigto ti asawak. At daigam ko nga ayam nga ulag. Ipurwak ko kankwana. Kitag man ti reaksyon na. Aginayad akamag na. Inayad. Aday ta. Asidig akon kankwana. Ipurwak kon dito ay ayam nga ulag. Ay, ulag! Ay, ulag! Nagdakil nga ulag! Ay, mataya ka hon! Mataya ka. Saan ka pa'y amatay, Belen? Ay ayam lang day nga ulag. Awanan ko itibain! Anay ko, nagsakit ti danog mo, Belen. Inakalaang jay bunang! Kapten kalangan! Ay, taray nandeng! Taray! Ay, buwisit na dyan alalakay! Apayan ka ba, guys? Anyat mapaspasamak ka? Adamot imot mo abunang. Sapsapunak ni Nandeng ka ba, guys? Kayat ko apat! Anya? Ay, saan kabagis? Di mo aramidan dayta. Surdo tiyawanan bain alaklakayan! Anya gamin tinapasamak kabagis. Pinurwakan nak iti ay ayam nga ulag ka ba, guys? Ay na, nagbutungak tayong pagarup ko apud-pud no nga ulag. Anya lakid din ni bayaw. Surdo talaga. Amo na lang arudan ama nagbut-butungak. But nga nakpailaan. Apay ngaglamlamang ka dito'y balay, tatang. Ay, nanang mo, suneng. Anya man ang tinarami jo tatang. Rinabak ko lang mat. Ngam akmatan. Ay, anya lakid din tatang. Sardengan nyo ngamin arabrabakan ni nanang. Amo yung lang arudan ama nagkigkigtot. Ay, basta. Di mo ibagbaga nga dak dito'y balayo Ay, agawid kayo kit din tatang. Urnusan nyo ti bagbagiyo. Ay, diya kaya ti agawid. Kabutbutang ni nanang yo. Amo yung matgayam nga agbuteng. Ngam apay nga rod arabrabakin nyo ni nanang. Nagtadam jay bunang nga igam na. Sigurado nga agbalinak nga al-alyano matag***ak. Itay nakapayasap sa pulan ni Bagat Mau, pare Nandeng. Diya pala kaya ti agawid di balay pare Tomas. Nay, apay ngay? Pagbalinan nakmat corn beef ni Belen. Anya? Ay sos, delikado nga rod no kasta, pare Nandeng. Ay talaga delikado pare Tomas. Iswa dito yak pala paraangam, wag. Ay, wen, pare Nandeng. Si kalat ta, ti makamaw. No agdamag ni Belen, no sa dino ti ayan kaw. Ibaga, madinak nakit kita. Wen, pare Nandeng. Nagkalma ka din ni nanang mo, Pepe, anak kaw. Uwin tatang, nalamiisan ti ulo na. Saanin nga pungpung taw. Saanin? Awanin di buneng na. Awanin tatang. Ayos nga raod. Iso nga gawid kayo. Di na kan kaguran ni nanang. Hanggang sigurado ka, saanin ang napudot ti ulo na. Saan ko na lang aruday? Nakaluton sapay ni ti pangaldawan niyaw. Kasano nga mo, anak kaw. Naggapuak iji balay tatang. Agawid ak nga rudan. Saan mo't gaya man na napudot ti ulo na. Awanan ti parikaw. Yaho! Simang putakon, Belen, bakit? Nasaya at tasimangpet kan. Anay ko, nagsakit ti danog mo, bakit? Daytoy pa'y. Husto na, nagsakit. Anay, nabataksan ti matak. Ay, anay ka. Batak pa'y timatam. Sana ko na makakita. Ay, kunak manusan kan ngagong ungay. Nagkunakan ka asana kon ngagong ungat. Ni Pepe nga anak mo. Naggapo ka nun dito yung balay. Katanda pa'y ka nun indasar mo apangaldawan. Saan ang naggapo dito'y ni Pepe? Yak pa'y nakikita na yung anak mo. Anya? Ay. Nagdadakkel ti black ay mo tatang. Ay, sinalbag ka, Pepe. Kunam kanya kasaanin nga gungungot ni nanang mo. Kita man tinaramid na kanyak. Dani na isi na ti ulok. Akwa? No saan nakalisay, amangan no na po si amin na nangipan ko.
Mawanti dakas nga intensyon ko, tatang. Kayot ko lang nga, agurnos kayon kaninanang. Kita man tinaramin na kanya. Dandan ni Jakon maibulagat dagiti matak. Kasano nga ay pare nanday. Di kan makaaway di balayaw. Saan pari Tomas? Kasano ka nga ruday? Jakam mo. Sapay mabisina ko. Pasinsya ka, saan ka mapakan di balay kaw. Apay ngay pari Tomas. Sa anak ngamin namang mangahan pare nanday. Anya, di ba ikat matay ka, no di ka mangmangan. Basta, awan tipakan ko ka. Inayan laang nanday. Di kagparnuay iti unay. Tapno makastrik ka ni di kusina. Ay, sapay nasip nga. Nalabit na nakaturugan ni Belen. Di naman daw ti aramidag. Ay, nakagkalong ni di kusina. Ay, Jaske, nasagid ko titugaw. Nagunikit day. Adda ka ditaw dita! Ha? Ay, nakaringan ni Belen. Ang mga numay ditaw. Adda ka ditaw dita kunak! Ay, meow! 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 Ayos. Ipagarop na lakit di apo sa dyan nagmeow. Nagulima ka ni Belen. Ituloy ko ti mapan ni dyan kusina. Ay salbag. Awan mo't naluto amakan dito kusina. Awan karga dagiti kasirula. Sapay mabisina kaon. Agtatakaw! Anay kaw, sakda ito'y Belen. Ay, anay kaw. Ha? Nandaing? Uwan Belen, ay sakda ito'y. Di na kumapangoren, iti palanggana. Ha? Adda basol mo kanya. Iso ada ito'y pa'y tiplanggana. Anay kaw, huston Belen. Napakawanan na kaw. Apay ngayon luar mo, dagiti badok, Belen. Pumanaw kan! Di kan kasapulan, nandaing. Ay, pakawanan na ka din, Rabrabakan ka lang, mat iday. Prank lang, day. Kasta gaya ma, ti amom nga takat saan ang makapasair tar aramidam kanya, Pakawanan na kon, Belen. Ang balbaliwa kaon. Di na kon papanawan dito'y balay. Magdusa ka, nandaing. Noan niya tinaramid mo kanya. Isumat ti aramidakan ka, tapno agnakam ka, Ay, pakawanan na ka din, bakit? Saan na maulit, day. Talagang agsingsing puta kaon. Ala, papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, nga intay pinauluan. Prank! Dito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Isaganing Bolyeser. Isagsagot ka na kayo si Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Anyalaki din! Ay, duwala ngen nga aldaw ti palabsen. Kasa ngayon ni Loling nga apo ko ta, lakay. Wan nga rod, bakit? Awan gayam. Inawis mo kumadag ijagagayim mo ijay daya. Saan pa'y nga rod, lakay? Mapaanak pa'y lainton bigat. Awisak amin ida. Katuwa na, imbag lang da kadwam nga gisagana kadag iti masapsapol. Kaya kastamot tandag iti maluto. Wen, inak to awisan da suping, kan Mildred. Sigurado nga awan papanandagi dya inton Sabado. Ay na, nasaya at nadanon ka dito'y balayo, supeng. Wala na, awan mo't napanak ika. Maya, tao may ka kumaawisan. Kasangay nga mintay apo ko me inton Sabado. Kasta ka dinana? Ikatwan na, umay kami nga agasawa. Ay na, agyaman ako, nay supeng. Namnamaan kayo nga rod inton Sabado. Wan. Wala na, di kay madanagan. Umay kami kiniriki. Umay kami tumulong nga agluto.
lakay, bumangon kan Huy, bangon! Na nagrigat ka matin ariringan lakay. Bumangon kan, no? Ha? Apay ariringin na. Kan may sana sa papay. Para bangon pa lang. Ay nalipatam ka di amapanta ita ijay ayandana na muna. Mapanta tumulong nga agluto. Gaputa kasangay jay apu ko da. Anya, mapantay ta nga oras. Katwa na. Anya pa'y nga iti maitulong ta. No aldaw tanton amapan. Apo, unay kan bakit? Ay na, amangan nun nalimpungatan ka lang. Maturog tabay. No di mo kayat ti bumangon. Maudi kalaangan. Ta umuna akon. Sumaruno kayon ton. Iti anak ta. Ni, si Kamat, kumare, nagsapakan? Katwan Mildred. Imbagak metken ka idikalman ang masapat amapan ijay laod ita. Anya, mapantan iji ayandanana mo na ita nga oras? Katwan na. Anya ngay ti maitulong ta no aldaw ta amapan. Anya, nasapan sa unay, mare. Nakababain mat na sumangpat ta ijay. Kat saan da pa'y lang anak kariing. Malaki din. Umunag kan tagkapita pa'y. Ay naku mare. Ijay tantun balay danana muna ang makikapi. Umay kakit din. Anya? Ay agyaman at tanasapa kayo nga imbay, Mildred, supeng. Awan anyaman na, nana. Dagito iti maimorian anateng. Mailaok iti pansit. Kaan adakar ni ijay ref, wan. O sige nana, da kaming kin ni Mildred ti makaam mo dito. O sige nga road, baka amo kayo pa'y dito, wan. Agpulusak, tamapan kami biiti jay hili. Mapan mi alaan jay cake ni Cassie. O sige nana, ingkay latan. Ingat! Oh, kumare. Apay ngay akala at matin anak kaululimak ka. Kunak matlakit din mo kasta unay nga adu ti handada. Ngam saan matgayam? Anya? Nagawis da pa'y laeng iti tattao. Idinto takas la umdas la para kadakwada ti sagana da amakan. Huy, agulimak ka man, mare. Amang ano ada makangagkan ka nakababain. Pudno matibagbagak mare. Agasam, tarini ko sa ninana muna ti amin akaaruba na. Tapno umay da dumaray. Ngam, ita, basit matlagayam ti handada. Ha? Anya? Ay unay kan? Tinapatag, nangan amin a tao. Ha? Nangan amin ngam saan tayo mat-anak na. Ay, sumardeng ka man, mare. Di ko namkit di, pampanunutam ngamin ti ikargam di ta silipin mo. Isu akas ta ti ibagbagam. Sumardang ka man si Kasuping. Anya laki din day tang ibagbagam. Kat, pudno mata, nagawis dati ado a tao. Ngam kurang mati handada. Anya laki din aya. Tinapatag, ket nangan amin na tao. No syakla amay sa. Jakon agawis iti ado, no umdas la para kada tayo ti handa. Ay sumardang kan kunak. Amangan mo da makangag iti ibagbagam. Nakababain. Ha? Nakitam di salad da? Hay na, nakatamtam nay. Kurang ti gatas ken ingredients na. Jay pansit da, kurang ti karne na. Ken maysa, jay spaghetti da. Hay, awan pa'y hotdog na. Anya? Ay, di ta ka man langan. Anya? Kasta ti bagbaga ni Suping? Ay, wan lakay. Ay na. Oo, naimutanday jay a babae. Law-lawan ko na nangawis iti kas jay a tao. Nagadumot gayam ti bagbagana. Oo na yan ni Suping. Ala, takita man no isunto mati agpa-birthday. Siguraduan na lang aglaplapusanan ti makan. Ay, bay antan lakay. Taisulaang mat kati ada ibagbagana.
No addan tumanan paskan dito'y balay, di mo aw-awisan day ja babae. Nakababain mat kan kwa na. Yehey! Manulangan nga aldaw ti palabsan nanang ag-birthday akon. Ha? Wen nga agpaisuan niya anak ko. Nanang, kayat ko nga da kumamot kay kinton birthday. Kun kayat ko, jay cake nga adangay maguygoyod a kwarta ijay unag na. Ha? Kun kayat ko nga awisak amin na classmate ko. Ala, di ka madanagan anak ko. Matungpal amin akayat mo. Ay na, thank you nanang. Nakaragragsak unay. Oh, Mari Suping. Itaman pa'y akasta tilangam. Kaslada parikot mo ah. Ay, adala pang panunutok, Mare. Good. Ibagam ano anya dayta. Anya nga iti amom no makatulong ah. Kung amin, Mare, umadaning amin ti birthday ni Zia ang anak ko. Ngam, awan kwartak nga igatang ko iti handa na. Anya? Iso nga ruday ti parikot ko ita. Ay na Mare. Saan mo't akapilitan nga agpapaskan ka no talaga nga awan kwartam? Ha? Iso na laeng tas sikat ti kababain. No birthday ti anak mo kat awan mo't gayam isaganam. Ngamin, malagip mo dagiti inlawlawat mo idinapanta na ki-birthday iti ayan danana mo na? Ha? Kasta unay ti panang dilaw mo iti handada. Iso arumbang laeng, amas ad-ado ti handam, kumpara kadakwada. Ngamin, nakababain ka laeng. Sapay na idanon kadakwada jay sinasaom iti. Anya? Lakay, inkanto awisan amin agagayim mo. Ah, anya? Apay? Una, ragsakan tayo ti kasangay ni Zia inton ka ni kadwa. Adda ipakan mo kadakwada? Ay na, di ka madanagan lakay. Kompletos ricados ti handa ti anak ta. Adda cake na. Kan saan na basta-basta cake? Adda kwarta maguygoyod iti unag na. Anya? Kan saan laday ta? Nagorderak iti talo a pansit bilao ijay ili. I-deliver dan tulangan. Kan adamot la salad kan spaghetti nga inorder ko. Kan saan laday ta? Adda pa'y lechon. Iso nga uray ayabam amin agagayim mo. Kas kada am-amom dita. Umanay ti handa tayo. Anya? Kan saan laday talakay? Agpa-video okay akpaya. Ah, sa dino nga tinangalami ti kwartam? Ay na, saanan anas ko no sa dino tinangalaak. Tinapatag saan ko at tinakaw. Oh, masapa ka nga umainton bigat amaray. Wan kumare, di ka madanagan. Apaglawag, adda ako ni Jibalayo. Nasaya at nukas na. Apay, ado aya ti maluto? Ay na, ado amaray. Maminsan lat makataon ngag-birthday di ka kay so ng anak may. Iso abongga. Anya? Sige mari panawan ka pay. Inak ijay balay danana mo na. Inak awisan ida. Tapno makita damot nga ado ti handa may. Saan akas kadakwada? Ana bilang samet, numano ti umay amangan. Ay na mare, ingka man langan. Ay, adday ta kaman ako nakon kat. Noan niya laditan ti lawlawatam. Kung liligaya ka sa piling ng iba. Hoy, mare, uston dito pa nagkankantam. Nagadun ti bisita yung agsasangpet. Ha? Kat agsangpet dalagta. Ay namare awan parikot. Nakasagana mo't amin amakan. Mangan kay latan. Ha? Numalpas kay amangan. No kayat yu ti mangibalkot. Ay kat mangibalkot kay latan. Anya?
Nay, aldawan. Ang apay asaan ka pa nakaluto, Suping? Mabisina kon. Ha? Kuna malaki din no da naluto asang petak. Agluto akmatkat no da mailuto. Itala sa anak ang nagluto. Gaputa talagang awan maisaang lakay. Anya? Awan may isaang? Hun lakay. Talula nga daw tinapalapas, manipod nagpapaskan ka dito'y balay. Ang ita, awanan ti may isaang? Lakay, awan ngamin kwarta akon. Daytan ti bagbagak kang kasuping. Naghanda ka itinakad ado idibert iti anak ta. Anya nga ita? Lakay. Saan nga min nakapilitan nga aghanda ka iti ado no di mo kabailan? Sikan tumit, naghanda ka iti ado. Tapno may pakitam kadag iti tattao nga ado ti kwartam. Anya nga ita, mabisin kan. Ha? 1 millionaire ti awag kan ka. Kundi pa video okay ka pay. Ang ita, ultimo isa ang awan. Anya laki di. Ni, kasla ni Mari Suping ti adda iti igit ti kalsada Ni anyangay ti kukuan na dita. Nakadumog mat. Kasla adda pidpidutan na. Asit gakman. Hoy! Mari Suping! Ha? Anya ti kukuam ditoy. Nagpudot ti darang tinit nga madaka ditoy. Ha? Agal-ala ka iti kalunay? Pamare, awan nga minan si daan mi. Agungutan nila kay kukun ti anak mi. Gaputa awanan ti maidasar ko para kadakwada. Anya? Mare. Ay nako Mare, kaano lang idi nagpapaskan ka iti bongga? Ngam ita, adda kakit din dito'y igit ti kalsada nga agal-ala iti kalunay? Mildred. Amo, Mare, 1 millionaire ti awag iti kasta. Uri ag sakit tinakam mo kanyak, tagpay sumot ibagbagak. Agasam, tapi nakita am dagiti tattao adimar ay idi iti kasangay di anak mo. Ita, umay ka lang agtaltalbos iti kalunay. Ha? Saan ngamin anasaya anti kasjay, Mare? No saan akabaalan ti bulsa? Saanan apilitan? Tapno la ibaga ti tattao nga adda kwartam. Maditi kasjay, Mare. Si kamat laang tinakababain. Suping! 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 Oh, apay, anya ti bagam. Pukaw kala pukaw, makarangrang. Asino di lalaki a barbasa namang sapsapol kan ka, ha? Saan ko lalaki dayjay? Bombay dayjay lakay. Iso tinakautangak iti dakkel agatad. Iso jay inusar ko iti birthday ni Zia. Aniya? Iso asa nakarumrumuar gaputawan pa ibayad ko ita. Kataan niya nga rin ti aramidam ita. Alangan nga glemlem mong kalatan. Ingka mang sabol iti panggedam. Tapno adda ibayad mo. Lakay. Awan manamnamam kanyak. Kunak tumait. Saan ka nga imbaw na mapan umutang iti Bombay? Nasaya at kumano di inutang mo kat nagserbi dito'y balay. When no, impuunam iti basit a negosyo. Angam saan mo? Ta inusar mula eh. Tapno iparamag mo iti tattao nga kabaalam ti agpasken iti bungga. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Anya Laki din! Mine, anya nga iti reply ni Manang Mau. Aguray mat ananang, tarip-replyak pa iti textmate ko. Una man pa'y laang akatchat ni Manang Mau. Tanay, agawid dan dito'y Pilipinas. Bayang pa'y laang dito akati text mo. Ni Nanang mo, sumroman ang tikina KG nan. Sung bata mon ni Manang mo daytan. Hello, Manang Ethel! Oh, ada kami dito airport. Hala, ada kayo ditan? Ay, Nanang, ada ka no ni J airport. Kat, kasano nga yan? Umay da kayo sabtan dita airport? Saanen? Mabannog lang ni Nanang iti atidog a biyahe. Adda inarkilami avan. Urayan da kami laangan.
Anya ka no? Sige, manang. Urayan da kayon dito'y balay. Bye, manang! Dinamag mo kumano kadwa na di asawa ng Amerikano. Ulit-ulitan nyo mo't. Imbaga na lang arudan ang kadwanan. Ay, maaramat ko matlaang ang dagiti nakalakas nga English ko. Oh, dagitoy pasarabok kada kayo. Adda amin para kada kayo. Di kay madanagan. O, Mini, iwaras mo dagitoy chocolates. Wen, manang? Ethel. Nanang, adamot pasarabok kan ka. Sana ka interesado iti pasarabaw. Ah? Saan ka nga interesado? Kat no, da ginatang ko abang bangluparakan ka. Kanjay ibagbagam akulay iti buok mo. Ayan na di asawam nga Amerikanaw. Ni Phil. Adda pa'y laang ijerwar. Katkatungtungan na ni Bayaw Ruel. Ay, agtungtong kami man. Are you Americano? Huh? Americano? English. Oh, yeah. I speak English. Me too. Speak English. Minay! Adang titi kusina, nanang. Tultulungak ni manang Ethel nga agluto. Kwa. Yawatan nakman iti paypay dito. Itanay agkalimduosan nakmatan. Apay ayang amin, nanang. Pudutan nakgamin. Naging lisak lang iti namin doa. Agkaling uta nakmatan. Trying hard kayo mat ngamin nga aging lis. Yalahan nak iti danom, darasam. Makain inom kayo pa yan, nanang. Bayan nyo lang ano marigatan kayo. Nanya marigatan ngay bagbagam. Kabahalak ti aging lis. Uray man agmalmalam kami nga gis istorya iti English. Ay, anyamat tan. Saan matla may ibusan ti tao dito'y balayon? Umayda nga rod mat makisarabo kinimanang mo, Ethel. Nagrigat na ginaw. Sapay naglanit dagiti pinggan. Imayak ta nagpartigayam ni manang mo iti baka. Baka kan baboy tinaparte, uncle. Ay na, may samat amin abo maranggayon. Kahit anyangay. Kakabagyan na kumamot ti umay. Mine. Adda ka di pa yung chocolate. Ikanak manuray may salaing taramanak mamat imported a chocolate. Awanan, uncle. Kukwak langan ginatda. Nagadumot ti dimawat ngamin. Nagbit na ibusain. Anyangay tinabatay. Dagijay dilata. Ay, ikanak man nga rod, taimbagla pasarabok kini antem no agawidat. Tapno dinak kusilapan. Sige, mabit lang tainak mangala. Ay, ayan na ngay gayam tay Amerikano abayaw mao. Atay jay suli. Agmay-may sa. Day, apay ngay Mike. Kabutang damat nga asitgan. Kasaan da nga amo ti aging lis. Sa bagay, uray siyak. Jakmet makasao iti Ingles, kaya't kukumakait aka istorya. Kat, asit ganyan uncle. Ay, jak kayat. Nariga tayo ti agdaringungaw. Nakaturugak. Itata nakaringak, ado pa'y lang titatao dito'y balay. Paggapgapuan da kito'y. Kat, dagiti kaarubam dagita nanang. Aguray man tain nakibaga analpasan ti partay. Anyamot dagiti akakaaruban aya. Nangandala nga rodan, nangisupot da payan iti inyawid da. Saan da pa'y laang nga agaway? Ay, inak man ungtan dagiti akakaaruba. Ay, di dala mabain. Rinugitan da payan da iti arubayan. Ang mga no intaray da payan dagiti nangingina amasetas kaw. Bay amlaang kadiida nanang. Italaang amapasamak da ito. Ayan na nga di asawam nga Amerikanaw. Nanang, Phil tinagan na. Saan Amerikano? Misumat lang nga isaw. Nananay. Apay nga itaadamot ija igid ang nakatugaw ngagmay-may sa. Tsak pa'y lamasango nga asikasuan tani. Ado pa'y laang dagiti bisita. Ay kababain, ang mga no ibagana nga isnabon tayaw.
Ni, papanam ngay nanang. Ay indak kadkadwaen, kaasi mo. Napananda ito'y amini ay Itay pa'y nga ay ayabak ta ikan na kuma itinalamis adanom. Manang, Si kamot gayam day tadaryaw. Nasaya at mo ta nakaumay ka. nadamag ko lang kadag iti kaaruba da itoy. Madamak ngagmulmula iti karabasa, idi nakitak nga da nakasupot nga iga daw, nga inyawid da. Kat imaya kun adagaws. Nagado ti bisita. Adan sa apay lagsang pag. Nakitak med nga ginistorya kayo iti manugang mo nga Amerikanaw. Anya nga iti pag-istoryaan niya, tamayat mati kakatawaan nyo adwa. Nakita nga kinkin natawa kami. Itakla nga namo na nalaing kagam nga agsaw iti English manang. Jak agsasao daryaw. Nga mas daawak ta katawa mat akatawa. Anya, saan ka nga agsasaw? Saan agkatkatawa laeng? Ay birbiro ko nga ron ni Minay. Tagpayawa tak iti danom. Taag kalimduo sa nakmanan. Nunapnapan ang tumot day jay nga ubeng. Nakitak ba't idiruar nga da kasarsarita na alalaki? Anya ka day nga ubingan. Kinsi anyos pa'y laang titawon na. Ay nga makididay taon. Imunegak laeng, taumayak mang isupot iti karni ti baka. Ada ka di pa'y nabati asa ka na manang. Ang rekman akal daw. Taimbag lang nga igup-igupek, tapno ada pamigsak nga agmula. Kasjay mo't gayam ti panagsao iti English. Pisilim laeng ti akong sa kaagsao Englishan. Nan, ramidak man. Hey yo, how are you? Ay, nagmayat. Nanang, anya ker aramidom? Si kamot gayam minay. Pisilim mo't day taagong mo sa kaagsao. Anya ngay day ta. Ewan. Ay, ngap, dinakdildilawan si kaminay. Oy, nagkunakan ka makidate kan kat nagubingan ka pa'y laeng, ha? Ha? Makininaram kan? Di mo to pa'y malabaan ti badom. Siyak pa'y lang ti manglablaba iti badom. Ay na, binisita naklaang ni Ryan dito'y balay. Isuje ka textmate ko. Ay awan bibiyang ko no sino day ta lalaki. Ninanang mat, yaw awan naman iti saritaanin. Kat no nakita kang agsasaw, sa mo pisil-pisilan day tagong mo. Agprak-praktisak nga round. Trying hard ka, nanang. Day, paya katawa anak, ay nagloko kan nga ubeng. Dariaw. Oh, apay manang. Imayak do ti bangkag mo, ta umayak man dumawat iti nateng amulam. Nauma kun nga agsidsida iti litsawn. Apay, adu pa'y ayat tinabatay. Ay na, nagadaw. Napunno di ref iji balay. Kaya't kukumatyag sida iti dinengdang. Saan ka di akayat di manugang mga Amerikano ti agsida iti karne? Saan namot ka no akayat? Patatas mo kan burger ti kayaan na. Kasjay da talaga nga main. Kanan na jay buo ang nagdakkel apit siya. Hay, ijak man la kabaulan ti mangan iti kasjay. Foreigner da nga rod. Birukan ti bagik ti buggoong daryaw. Gagangay sa, tabuggoong ti agtartaray iti or-orat kaw. Ay, ingka nga rudan agpuros iti kayat mo anatan. Nagmayatan ti mga ano dinengdeng ti sidaan. Ay, uray kasto nga inaldaw ti sidaak, jak mauma. Ay nananang, unay matdaytan apan nangan mo. Apay ay anak kaw, nagmayat ti agkamot amangan, ado ti makan kaw. Agkam-kamit ka lang aruden, nakangato pa'y laang day tamay sa asakam. Kastuyak mo't asigo damang mangan kaw. Makita na ka ni Phil. Kat kastuyak nga road. Ipalawag ko inton madamdamaken ko na iti Ingles. No apay akastuyak amangan. Wen, taadda ka no kayat na nga ibagakin ka. Anya nga igata. Ikat mangan ka pa'y
agsarita kayon to inton madamdamang. Manang, ayan ni Nanang. Kasarsarita na ni Phil. Ay sus, napalaban manan iti English ti Nanang no kasta. Damagan sa ni Phil kankwana no kayat na ti agpasyar iji Amerika. Kayat na ayamo? Saan na kayat? Manang, agkakapsot ni Nanang no awan bugoong asidaon na. Kat no dinengdeng ti biyag na. I am beautiful. I know that. Naawatan na ti English ko Aguray ka man tapisilak to'y agong kaw. Tapno mas maawatan na. Oh, what are you doing? I can cook dinangdang poryaw. Dining? What is that? Daotong and tarong in water and bugaong. Boil and that is dinangdang. Oh, you don't have to praise your nose. I can understand you. I am beautiful. Oh, I believe you. I am naipugsok matan niya pustiso kon. Ayan, Ana. Oh, what's the matter? May pustisaw. It's gone. Yes, gone. It's gone. You have no teeth? Oh, what happened? Ay, naipugsok nga ron, damagang pailaang mal. Inugasam na ito'y pustisok, Minay. Wan, anya lakit din ni Nanangan ayata. Ungat nga ungat. Nanang, di na magkadikan ka ni Phil no kayat mo ti agpasyar iji Amerika? Ada bugong ijay. O taong, kas kada bulong ti marunggay amadengdang. Adamot ang manmano, nakaro ti ice no ijay, Nanang. Dito ito, pa'y kadyak agdigos iti makabulan ti naglambay. Daytanto kiti adais nan, ni Nanangan aya. Apay, masapol nga ibagam dayta, kababain. Umay kaagpasyaran tamakitam dagiti apukom akarupropa ni Phil. Wala Nanang, mapan ka nagpasyar. Tapno nawaya ka makisinarak iti dayta katiksbait mo. Tayton agawidak, at danton asawam kas jay. Ni Nanangan aya, advance launay ti panunot na. Diyak kaya ti mapan ni Amerika anak kaw. Kasanon ngay dagiti tarakan ko amanog, pato, kas kada baboy. Lupumanawak ni taoy. Asino ti mang sibog kadagiti masitas kaw? Kat nagsadot mat ni mining agsibog. Taday tala makiti texter aramiden na. Siyak man ti nakita nan. Kan may sa, ay, diyak kaya ti mapan. Tamarigata nak nga aging lays. Ay, agkalinduo sanak. Diyak maawatan tiriknak. Ay, aminak. Trying hardak iti English. Anya lakit din ni Nanang ko aya. Sige, maawatan ka. Pauitan kan tulat tangaruden iti dolyar mo. Uray siyak mat amanang. Pauitan nakmat ay iti dolyar. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmart's YouTube channel. Agyaman ka ba'y, itingkay, panang tarabay.